Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei Luk rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Luk kabamv 13, karian 1 khou rui 9. Mi ding khou tei meic gaanvsa guangna Galileemei nunc ta kaniw ravkheng bam khou Pilat rui dawluai kan e, twna Jisu khou poulou khwan the. Khoutei Jisu rui dawna sa the, Kaniw mi kumna theihmei hei Galileemei baihmei guay suang, kaniw hei siliangmei paapmei nunc tina the twna nangniw ningna cho? Kiu hamh e, ai rui nangniw khou samei tuang e. Nangniw ni lunghlaic mak ge thei hei tei kumna thei puni. Hamh e thei, Siloam khou kai pangbinna thei kanmei gaanv 18 tei Jerusalem khou lungc bammei guay khou rui kakhuay dai ranvmei nunc tina e twna nangniw ningna cho? Kiu hamh e, ai rui nangniw khou samei tuang e, nangniw ni lunghlaic mak ge thei hei tei kumna thei puni. Khoutei Jisu rui mi latgiam hei sa the, Meic gaanv khat rui katuang pikuan khou tadut bang akhat linglou the. Kumna kamei kathai nai bam twni zauh khang guang pwkhou kathai khat sini mak khe. Khoutei mi tadut bang hei kathai nai bam twni twna guang zauh bammei tingkum kathumh tang the, tiki kathai khat sini how mak khe. Mi hei daw ganv tho, tabui sw khang mi hei rui kandih swmaan bam nina cho? Twna pikuan taanvmeipu khou tei sa the. Kaipouc, asei kum hei na thu bam kandi ho. Kabang daeng khou chauhaengna chabahlouna ai kasiamh ni he. Nkun kiu nthaipui thei gay the, nthai mak ge thei gay ganv tho, twna mipu tei rui daw the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei achai kaina guay thiu, asei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista rui salou e, nangniw ni lunghlaic mak ge thei hei tei kumna thei puni, salou e. Namei gaanvsaekc ruina kadaeng khou guangna Galileemei nunc ta kaniw ravkheng bam khou Pilat rui dawluai kan e twna Jisu khou poulou the. Na Jisu rui ni sa kan e, nangniw guay rui kakhanhmei thu mi nunc guay tei nangniw khang suang paap gay the twna kakhan ni cho? Siliang the twna nangniw kakhan ni cho? Zauc tiu, Siloam khou ni kai khou ruina pangbin kamei gaanv 18 ni kumna thei kan the. Mi nunc guay ni nangniw khang suang paap gay the twna nangniw kakhan tu cho? Nangniw ni lunghlaic mak ge thei hei tei kumna thei puni twna Kaipouc Jisu Khrista ruina kaniw khou sa kan tuang e. Asei daw hei aniu ram khou hei katuak katitmei tuang, thei swmei tuang, akhatni tinduangmei, charinnamei tuang how the. Reyliangmei khou coronavirus tuang pandemic khou aniu guay charinnamei tuang ryanra the. Chi cha twmei, heikumhmei thei, taw hei thei swmei, kading khou na khou patmei tuang, baengla puni tu, dui thummei puni tu, lau tailoumei ta tingdui rui sw kasimei, kummei thei bomb puak khaymei, tamei kamv khiammei, kummei thei kai howlou gua tumei, dui nzuanmei, mai ntimhmei, charinnamei tuang aniu pingmei azuh how the. Mi guay how pi kang khou aniu guay ruina sa e, alei, tabui swna mi kummei pat bam tu sw ni, aniu panty khou, aniu kaikhunc khou, aniu nam khou mi hei tabui swna pat bam tu sw ni, Ravguangc gay kanmei Ravguangc ruina mi hei aniu khang tiipat bammei tabui khou rui sw ni twna aniu kakhan bam khou ni nuh e. Sei tuang gaychamv khou aniu guay ruina kinglou kan the. Mi kiu thu lunghlaic khang kauh e. Kaganv nai bam khou Ravguangc rui kauh e. Nangniw ni heikumna thei puni lunghlaic mak ge thei salou e. Tingmei pum, Poubauhmei Jisu Khrista ruina lunghlaic khang kauh pi tuang e. Kathai thai bam mak ge thei, kathai thai khang kauh e. Ravguangc thu nzaengmei Ravguangc, lungniamhmei Ravguangc, nzian thaymei Ravguangc pui zaeng khou ruina, tingkum khat kasuan palou dana, asei kum hei na thu, Kaipouc Jisu Khrista ruina, asei kum hei na thu bam kandi ho cho? Kabang daeng khou chauhaeng nina, manure louna, harlouna kasiamh ni he, dui chayna, pi raengna kasiamh ni he. Kun kiu thay makpui thei, gaybau thu, Mai khou teilou thu, gay ganv thu. Pikuan taanvmeipu tw ruina sa kan kumna, Jisu nzian thaymei Ravguangc ni bi zaeng khou ruina, aniu khang kaganv tingkum khat rey patlou dat, tingkum khat rey patlou dat kaganv hei kumna nai bam the. Kaganv nai khou lunghlaic tho, Ravguangc khou guang tho, salou pi tuang e. Poubauhmei Jisu Khrista hei aniu daeng khou ganv kathuicna khou bam e. Heikum bi zaeng khou ruina, aniu panty khou, maanseina panty khou, ntinduangmei gangmei ni, akhatni aniu khou charitmei guangmei ni Ravguangc ta nzian thay khang, Ravguangc tei aniu daeng khou bammei Ravguangc, aniu ta nzianmei Ravguangc, aniu ta kaganv kathuicna kakau bammei Ravguangc ta thay khang ramh guayna pat bam tuang e. Heikum bi zaeng khou ruina aniu lungning, pum gay zay gay bam khou, meic pum gay bam khou, Ravguangc ramzian kakhan khou, Ravguangc taanv taanc khou, gaypui lat sa khou, kuakloupui lat sa khou, heikum ti thei, aniu khang gaymei azuh nai puni the. Kaipouc Ravguangc ruina aniu ta hei kabai de re, zibam saeng rui tho, thau tho, thau tho. Nangniw panty tei lunghlaicmei tuang, akhatni gay kanmei tuang tei lathau tho. Nang khang karit tiilou the, gay kanmei karit tiilou bammei tei, nang tuang ramlum tei, nang tuang ramzian tei Poubauhmei khou nganglouna taanc thau tho, khatni ramh guay hei thuimei sw diu tho. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc tuang suaihiam padikna tiilouna, khatni aniu pui Meri ruina mei kaguayna khang huayney khaloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.